Guwahati bahilo hukhobar. Oha 30 Agostot Rakhi Purnimar dina mukoli hobo Maligaon Abhilashi flyover. 420 koti taka byoye nirmito 2.6 kilometer dirghor dalongkhon mukolir kotha tuit joge ghoshona korise Mukhyamantri Dr. Himant Biswa Sarmaye. Are flyover khon mukolir pisot Guwahati mohanagori janjotor somossya bhalekhini somadhan korbo boli asha kora hoise. আমি পুনৰবাৰ জনাইছো যে গুৱাহাটী বাখিলৈ এটা সুখবৰ অহা 30 আগষ্টত অৰ্থাৎ ৰাখি পূৰ্ণিমাৰ দিনাই মুকলি হ'ব মালিগাঁও অভিলাখী ফ্লাইঅভাৰখন 420 কোটি টকা ব্যয়ৰে নিৰ্মাণ কৰা 2.6 কিলোমিটাৰ দৈৰ্ঘৰ দলংখন মুকলিৰ কথা টুইটযোগে ঘোষণা কৰিছে মুখ্যমন্ত্রী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শর্মাই আৰু ফ্লাইঅভাৰখন মুকলিৰ লগে লগে গুৱাহাটী মহানগৰীৰ যানজটৰ সমস্যা ভালেখিনি সমাধান হ'ব বুলি আশা কৰা হৈছে